toi qui m'as façonné au sein de ma mère, qui as prononcé sur moi des mystères et des merveilles. Ki mo partaz enn ti zafer avek zot azordi. Wi, pankor fini la, bolom ek bolfam. Get bolom ek get bolfam. Si to trouv li ankor la, dir li, mwa, mo pa kapav viv san twa. Oh la la. Mo pa kapav viv san twa. Pa gagn onte. Si to misie pa dan legliz, li kapav al travay ou li pa konverti, met lame lor so leker, dir li, mo pa kapav viv san twa. Ale, ale, ale. Pa bizin per, pa bizin per, pa bizin per. Si enn kikenn li vef ou li vev, dir, mo pa kapav viv san Zezi Kris. Li ki to lepou. Li pa pou abandonn twa, li pa pou les twa. Amen. Ala zot dan sourir se matin. Nou ouver Labib, le livre de Genèse, le commencement de tous les commencements. Amen. Genèse chapitre 4, le verset 1. Amen. Genèse chapitre 4, le verset 1. Aleluya. Mo pa pou long, me mo pou demann zot latansion, pa kre distraksion. Donn mwa latansion parski seki mo partaz avek zot li vreman inportan. Tou kiksoz ki sorti dan laparol de Die, li extrememan inportan, li extra inportan. Mo pa pe vinn parl de mo parol, mo pa vinn parl de parol de personn, mo pe pran seki de Die, mo pou donn zot li pou retourn zot ver Bondie. Zot la mem? Amen. L'homme connut Ève, sa femme. Elle devint enceinte et accoucha de Caïn. Elle dit, elle dit, seki ena enn plim souligne sa. J'ai mis au monde un homme avec l'aide de l'Éternel. J'ai mis au monde un homme avec l'aide de l'Éternel. Nou dir, frer, me ki ena pou aziste sa pou fet de, zordi fet de mer, frer, ou bizin pres lor la, mo mama. Ok, me mo pou explik zot, o nom de Zezi Kris, nou dir Die mersi pou so parol. Seigneur, dans le nom de Jésus-Christ, mo dir twa mersi, Papa, pou to parol. Seigneur, mo demann twa ki to ed mwa, Saint-Esprit de Dieu, pou mo ansegn to parol a ton pep. E mo demann twa, Seigneur Dieu, Papa, Seigneur Dieu, Papa, mo dir twa mersi pou to lagras ek to lamour. Dans le nom de Jésus-Christ, mo loue twa, Papa. Papa, mersi pou to lafors. E mo demann twa, Seigneur, tou seki mo pou fer, se pa par mwa, me se par to lagras. Holy Spirit of God, mo demann twa, ed mwa. Sak parol pou sorti dan mo labous, to beni ton pep. E mo le loue twa, ki zot tou ki la zordi, zot lavi pou renouvle e pa pou parey. Dans le nom de Jésus. E nou tou nou dir Amen. Nou gagn nou plas, nou gagn nou plas, nou gagn nou plas. Mo pou koz enn zafer zordi, e mo anvi zot port atansion seki mo pou dir zot. Amen. La première chose, c'est que ariv enn sertenn moman, lom ek lafam fote, zot retourne, Die elwagn zot, me zot gagn enn zanfan. Tann mwa bien, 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 bien. Zot gagn enn zanfan. Kan zot gagn enn zanfan, premie parol ki Ev dir, mo'nn resi konsevwar, mo'nn resi gagn enn zanfan avek led de Leternel. Nou pa kapav fer nanye san led de Die. Mo explik zot qu'est-ce qui se passe dans le monde spirituel. Mo koz ek bann paran ki la zordi. Amen. Pou ki zot zanfan inn vinn lor later, pou mwa, mo koz li koumsa, se enn gran mirak dan limem. Amen. Zot la mem? Pou mwa, se enn gran mirak. Regard ki Labib dir. Labib dir nou koumsa, avec l'aide de l'Éternel, ki Ev finn kapav konsevwar. Zot la mem? E zot tou ki la zordi, se atraver de led de Die ki zot kapav vinn paran. Zot la mem? A sak fwa, mo pou al enn tipe dousman lor la, me selman seki mo pwin inportan pou mo kapav explik zot la. Kan Die inn ed nou pou fer enn kiksoz, di moman Die ed nou pou fer enn kiksoz, ena enn kiksoz ki pase. Mo explik zot, pou zot kapav konpran mwa, ok? Mo al dousman. Par led de Die, mo pran li lor mwa. Par led de Die, mo vinn enn paster. Zot tou dakor avek mwa? Pa par mwa, par led de Die. Di moman par led Bondie, mo vinn enn paster, ki arive, ena enn responsabilite ki Die donn. Amen. Se sa le pwin santral ladan. Di moman nou gagn kiksoz, mo resi vinn enn mizisien par led Bondie. Seki Die inn donn mwa mintnan enn responsabilite pou zwe pou li. Zot la mem? Zot la mem? Mo resi, tann mwa bien, mo resi vinn enn kretien par led Bondie. Kisannla merite vinn enn kretien? Personn. Zot la mem? Kikenn merite? Me savedir ki di moman par led Bondie, mo resi vinn enn kretien, seki ena enn responsabilite ki Die done. Tou kiksoz ki Die donn nou so led, li donn nou enn responsabilite avek li. Zot amenn. Die finn met twa dan le minister. Oh, Die finn servi mwa pou met mwa dan le minister. Wi, tou bann kikenn ki dan le minister. Die finn swazir twa, me to ena to responsabilite. Zot la mem? Amen. Mo kapav al enn tipe pli for aster? Amen. Savedir ki tou kiksoz ki Die ed nou, bann zanfan, silvouple, please, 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 pa bouze. Mo demann zot latansion, pa kre distraksion. Li inportan. Zot la mem? Amen, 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 amen. Settle, settle. Vit, vit, vit. Parski li donn nou so led. Li donn nou enn responsabilite. Mo pran enn lexanp. Die ti kre Adan ek Ev. Labib kler, le liv de Genèse finn montre nou. Die finn kre Adan ek Ev. Poukwa? Finn donn zot enn kiksoz. Finn kre pou enn kiksoz spesifik, enn responsabilite. E kan Adan ek Ev, se bann finn ne par rapor ki Die finn kre mwa. Se par lagras Bondie ki mo'nn finn ne. Me dimoman nou gagn enn lagras pou fer enn travay de Die, seki atas a sa, se otomatikman ena enn kiksoz ki apel responsabilite. Aster ki ariv, ki ariv, ki ariv? Mo pran lexanp, mo dir, ki ariv, ki ariv Ev? Ev dir mwa, mo'nn resi gagn enn zanfan par rapor a lagras Bondie. Seki ena enn responsabilite ki koumanse apartir de la. Le bi ki mo anvi explik zot zordi, se ki kan Die donn nou enn kiksoz, li atas enn responsabilite avek sa kiksoz la dan nou lavi. Zot la mem la? Kan Die donn nou enn kiksoz, li atas enn responsabilite avek sa dan nou lavi. Zot pare la? Ok. Mwa de lavan. Lasians finn prouve. Mo kapav pran sa, se bann kikenn ki kapav fer enn resers. Aster, bann la pe sey, mem dan bann tib, fer bann zanfan. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la? Se bann teknik modern. Bann siantis finn dir, dimoman zot zwenn sa de selil la ansam, ena enn lalimier ki eklate ladan. Pa kone kot sa lalimier la sorti. Al fer zot resers. Zot tou fasil aster, nek Google enn kou. Zot la mem? Ena enn kiksoz, bann siantis finn prouve, bann la finn trouve ke kan bann la pe fer sa, ena enn kiksoz extraordiner ki arive. Parski mo anvi fer zot konpran, se Die ki donn lavi. Zot la mem? Kan Die donn lavi, mo pou explik zot aster keski se pas. Ti ariv enn zour, Die, atraver de mo mama, finn donn mwa lavi. Aster, atraver de mwa, aster, mo donn lezot zanfan lavi. Amen. Me pa par nou prop lafors. Die ki permet nou fer sa. Amen. Me dimoman Die permet nou fer sa, ena enn kiksoz ki extra inportan. Extra inportan. Ena enn kiksoz ki atas a sa, se nou responsabilite. Amen. Zot la mem? Mo pran lexanp. Par lagras de Die, enn kikenn inn koumans travay pou Bondie, kouma li travay, wi, ou kontan travay. Me selman, travay la, ena enn responsabilite, ena kiksoz ki ou bizin reponn a Die. Tou sa kamarad dir, reponn Bondie. Se sa le sik de lavi. Die done, Die pas nou. Die fer nou gagn sa lagras la pou nou kapav anzandre zanfan, me selman pou ariv enn zour kot bizin reponn, ena enn responsabilite. Tou dimoun travay isi. La ou ki ena enn bos. Amwins pa ou prop bos. Si ou enn prop bos, ou bizin reponn oumem. Parski kan ariv lafin di mwa, ou bizin dir mwa, me mwa, eski mo gagn mo lapey? Tou kikenn ena enn kikenn ki pou bizin responsab lao li. Me mo pou et fran avek zot, lao tou kiksoz, se ki enn zour, nou pou responsab a Die. Aster, mo rant o kre de mo mesaz, mo pou explik zot enn zafer. Le kre de mo mesaz, se kwa? Le tit, si mo mete, se la responsabilite de nou. Premierman, de bann paran. Sak paran ena enn responsabilite ki li ena par rapor ek so zanfan. Tou paran, nou bizin omwin evey nou panse, nou gete, parski poukwa? Se par lagras Bondie ki to'nn resi gagn sa zanfan la, e mo koz ek tou dimoun. Bann kikenn, ena bann kikenn ki zot anvi gagn zanfan. Me zot, zot deza ena enn zanfan. Kel gras! Sa bann dimoun ki pa pou gagne la, se dan kikenn dan lemond, nou kretien, nou krwar ki Die pou done, malgre seki pou arive, nou krwar ki Bondie pou donn nou. Me selman seki mo pe partaz enn kiksoz avek zot, se ke konbien de personn, ena defwa sa mem ki mo gagn agase, ena defwa enn dimoun gagn enn zanfan, li pran li, Li anvlop li, li poz li dan bor larivier. Pa bliye, si sa zanfan la grandi, li pou grandi li. Parski Die met so lame lor li. Me bon, enn zour, to pou al reponn pou sa. Zot lame? Sak paran ena enn responsabilite anver so zanfan. Zot lame? Me zordi, pa mo tit de mo mesaz. Zordi, le tit de mo mesaz, ki sak zanfan ena enn responsabilite anver so paran. Amen. Boul vire. Sak zanfan ena enn responsabilite anver so paran. Oh! Mo trouv boukou paran pe get zot zanfan. Amen. Kares so latet, gate li bien. Gate li, gate, dir li mo koko, mo lamour, parski paster pou donn twa to zafer la. Riye, parski zot, si zot pe riye, zot ena zot mama, zot papa. Bann vie kikenn, pa bliye zot ena enn granmama, enn granpapa. Oh, oh. Fer demer, amen, gloire à Dieu. Zot amen? Mo koz enn kiksoz inportan. Mintnan, zanfan ki to'nn finn ne, si pa ti ena to mama, ni to papa, to napa ti pou la. Premierman, to bizin met sa bien dan sa gro servo ki Die finn donn twa. To bizin realize ke Die finn donn twa enn lakaz. Ou kontan ou pa kontan, ou pe manz bred toulezour, swa ou pe manz diber pistas toulezour, remersie Bondie ki premierman, li'nn donn twa enn plas anba enn paran. Zot la mem? Se sa la premie soz ki zot bizin ouver zot panse. Mintnan, si kretien, mo pe fini koz ek bann pli tipti kot nou, pou vinn bann zenes, e mo pe koz ek tou bann kikenn, kouma mwa, mo papa ek mo mama deza la. Mo pe koz pou mo isi. A sak fwa ki mo pres parol Bondie, mo pa pwint ledwa personn, mo pwint premierman ledwa momem. Parski ariv enn sertenn ler, mwa, mo bizin al ekoute ki mo'nn finn dir. Oh, oh. Mo pa kone si zot pe konpran ki mo pe dir. Zot la mem? Mo bizin ekout momem ki mo pe dir. Premierman, mo pres ar momem avan. E seki mo partaz enn zafer avek zot, sakenn dantre zot, sak kikenn ki ena enn mama swa enn papa. Mama inn kapav desede, papa inn kapav desede, me enn kikenn ki ena enn kikenn ankor vivan dan so lavi, sa ki mo pou koze la. Mo koz o pli peti ziska o pli gran. Ou kapav ena 60 an, si ou mama ena 90 an, ou ankor enn zanfan. Ou ena enn responsabilite. Si Die finn met ou la lor sa later la, ou ena enn responsabilite anver sa paran la. Mo koz ek tou bann zenn, boukou bann zenn, mwa osi mo ti enn zenes. Mo dir mo papa, mwa to kone pa, sorry, kas enn poz. Me selman sa kas enn poz ki mo'nn dir li la, mo bizin reramas mo mo 10 an apre. Amen. Si zot bann zenn, zot la, zot pe krwar zot pe tro kone, mo ena enn move nouvel pou zot. Zot pa konn nanye. Nanye ou pa kone, ou bizin ankor aprann. Akoz de sela, mo pou et direk, akoz de sela ki Die finn donn twa enn covering, enn paran ki la o twa, li ki pou gid twa, li ki pou ansegn twa. Si to pa ekout li, ena kiksoz ki dan Labib finn ekrir, le liv d'Éphésiens chapitre 6, le verset 1. Enfants, obéissez à vos parents, afin ki to ena enn lavi ere e ki to viv lontan lor later. Amen. Labib dir se enn komannman avek enn promes. Savedir ke ninport ki kikenn ki dan sa lasal la, li ena enn mama, li ena enn papa, to ena enn responsabilite anver sa mama la ek sa papa la. Die finn met twa la pou enn sertenn moman. Tann mwa, mo explik zot sa mekanis de lavi. Zot konpran sertenn mekanis de lavi? Mo explik zot. Ariv enn sertenn moman ou ti tipti, mo pou avoy boukou roz dan zardin dimoun. Pa isi, me an zeneral, kot sa pou ale, mo pa kone kot li pou ale. Si al Lafrans, gloire à Dieu. Si al Angleterre, gloire à Dieu. Ena enn mekanis de lavi. Le mekanis de lavi, se ke kan ou tipti, ti ena enn paran ti get ou. Amen. Me kan li ariv gran, se ou devwar pou get li. Ou la mem? Se ou devwar. Mo pe koz pou mo isi. Mo fer momem konpran avan. Se nou devwar pou nou get sa bann paran. Zot la mem? Mo pou dir zot enn zafer, se pa letan pou pran enn mama, enn papa ki get ou depi zanfan. Kot ou santiman ete? Linn grandi ou, linn amenn ou lekol, linn fer sa. Eski ou kone ou papa ti ena enn sel resanz linz a sa lepok la pou avoy ou lekol? Kan ou ti pe gagn manze dan ou sak, li pa ti ena manze pou al travay. Zordi to pran li, kan li vinn vie, to pran li, to met li dan home, kan twa to ena lakapasite pou get li. Mo ena enn move nouvel pou twa. Seki to seme, samem to rekolte. Amen. Mem enn mous pa bouze, pa fer nanye. Se nou devwar. Ayo frer, ou pa kone ou, mwa mo kontan mo mama mwa. Me mo misie pa les mwa kontan li. Ayo, ou kone, mo extra kontan mo mama, to kone, sak fwa mo anvi donn li enn zafer, madam la anpes mwa. Se bon. Bien bon. Super bon. Parski se twa ki responsab la. Oh, sa fer reflesir azordi. Se to devwar twa pou pran swin. Amen. Zot kone poukwa lesoz pa pe mars bien, mo pou et fran ar tou lemond. E zordi zot kit sa lasal la, si ena kikenn dan so mama, so papa, al rekonsilie, pardone, kase, ranze, met tou kiksoz korek. Si ou pa pe ale akoz par later, akoz tel zafer lager ou, sa pa ou problem sa. Mo vinn lor la enn ti moman. Me seki mo pou partaz avek ou, li extrememan inportan. Si ou misie, swa ou madam, pe anpes ou kontan ou mama, ou papa, inn ariv ler pou ou bizin dir li. E zot kone kot boubou la vini, parski sa bann kiksoz la pe deraye dan lavi, parski pena Bondie premie. Si zot ti ena Die premie, ti pou ena lakrint Bondie, parski enn zour to pou kone to pou al reponn. Mo pou et fran avek li, dan mo lakaz li koumsa. Mo partaze. Kot bizin dir, dir. Kot bizin dir, dir. Me mo partaz enn zafer avek zot. Nou kone, toulede enn zour pou bizin reponn divan, akoz sa ki lor later viv li bien. Nou tou nou fote. Si enn kikenn pa ti pe fer li, mo pa pe kondane. Tann mwa bien. To pou konn laverite, laverite pou... Si to pe tann laverite azordi, si kelkepar sa pe konvink to leker, Die inn rant dan to lavi zordi. Zot la mem? Pa dir, ayo, get sa frer la pe koz mo koze, kouma li konn sa, dimoun inn rakonte, mo pa konn nanye dan ou lavi, mwa, frer. E zot tou ki la, zot kone ki mo pa abitie fouy dan personn so zafer. Me mo anvi parl enn kiksoz azordi, mo anvi explik zot. Mo anvi fer zot konpran. Si pa ankor ariv li, se ankor ena letan pou rektifie. Ankor ena letan. Se pa lafin dimond. Laport de lagras touzour ouver. Bann zenn, si pa pe pran paran an konsiderasion, to ankor ena letan. To kapav rektifie. E zordi nou kapav pe, boukou dimoun dir koumsa, "Oh, mwa mo viv, mwa mo korek, mo viv label vi, mo pa gagn traka personn." Me si to paran pa ti met twa lor later, kot to ti pou ete? Kot to ti pou ete? Frer, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Wi, wi, wi. Kontan li kouma li ete. Premierman ki mo pou ankouraz zot, dir, kontan ou paran kouma li ete. Frer, li pa'nn donn mwa manze kan li ti piti. Me si ti ena, eski ou papa ou mama pa ti pou kapav donn ou sa? Li'nn fer so maximum. Si li pa'nn fer li isi, li pou al rann kont divan Bondie. Ou ena ou kont pou rande. Get pou ou. Pa get pou li. Le livre de Corinthiens, 2 Corinthiens chapitre 5, nou pou aparet chacun d'entre nous devant le tribunal de Christ. Sakenn. Mo pa pou kapav al reponn pou X, X pa pou kapav reponn pou mwa. Sak dimoun pou al reponn pou li. E zordi, le mesaz ki mo anvi partaz ar zot, sak kikenn ki la, peti o pli gran, realiz valer d'enn paran ki Die finn donn twa dan to lavi. Konn so valer. Zot kone, mo pou dir zot enn zafer fran, konbien dimoun pe anvi enn paran pou ankouraz li, pou gid li, pou met li, me li pena. Me selman sa bann dimoun la ki to zordi to kapav la, to pe santi to koumsa, Die pou avoy bann kikenn pou gid twa, si to sinser. Me zordi, seki mo anvi fer zot konpran, inn ariv ler pou rektifie nou tir. Nou bizin kontan nou mama, nou papa. E mo pou et fran avek zot. Mo'nn swazir sa zour la pou dir li. Mo kone pena personn koumsa isi. Me selman se pa zis enn fwa dan enn an ki to paran vinn vizit. Non. Se pa enn fwa dan enn an. Oh! Bann frer, bann ser, mo avoy enn deziem boul la, hein. Mo pa kontan mo belmer ni mo boper. Me kifer to pa kontan li? Ayo, mo pa kontan li, mo pa kontan. Me kifer? Fer mwa tro domie, li pa kontan mwa. Me Labib pa dir twa kontan dimoun ki pa kontan twa mem. Ayo, li pa siport mwa, li. Labib pa dir twa ki diferans ena ant twa, lalimier e leteneb. Dimoun ki pa sipoze kontan twa mem, samem dimoun ki to pou bizin kontan mem. Amen. Zot la mem? E enn zafer extrememan inportan dan nou lavi de toulezour. Tous to kamarad, dir li, mo bizin kontan mama, papa. Mo pre pou termine. Si zot ena zot mama dan lasal zordi, si zot ena zot papa dan lasal zordi, si ou ena enn ti degre ki ou pa kontan li, inn ariv ler pou tir li. Parski sa ti degre ki ou pa kontan la, samem pe blok ou benediksion. Si ou mama ou papa pa dan lasal la, se kan ou pe fini legliz, napa aret kot enn restoran ou al manze. Ou al pli vit ki posib. Si fale ou pran sink bis, ou desann devan so laport. E zordi, se enn lagras. Ou kone kifer se enn lagras? Parski zordi fet de mer. Savedir ki mem li ankoler, li pa pou ankoler. Zot la mem? Mem li ankoler, li pa pou ankoler. Mem li pou kapav dir mwa, to kone, non, 10 an, to pa vinn get mwa, zordi to vinn get mwa. Li vini, les li vini, zordi fet de mer. Li kapav pa amenn enn ti kado. Se enn laport ouver. Me ki zordi li pa vinn, lane prosenn ki ou pou al get li. Non. Pran swin. Mo poz zot enn kestion, mo kontan met mwa koumsa. E defwa zot kapav dir mwa, frer Vin, kifer? Mo pou dir zot kifer. Mo donn zot enn sekre, enn gran sekre sa. E sa sekre la, zot pou servi dan zot lavi. Kot zot ale, sa sekre la, li pou enn benediksion pou zot. Si Zezi Kris ti dan mo plas, ki li ti pou fer? Si Zezi Kris ti dan mo plas, ki li ti pou fer? Si Zezi Kris ti dan ou plas, eski li ti pou kontan ou boper ou belmer? Zezi Kris ti pou fer enn sel zafer. Ale partou lemond, prese labonn nouvel. Mo sir ou, li ti pou rant devan so laport. Ou pa kontan mwa, vwala. Ou donn mwa enn kalot, mo donn ou lot kote. Ou donn mwa zis aftershave tou le lane, lot la gagn lasenn dor, pa fer nanye, mo fini mwa. Mo pe klarifie, pa rod trezor anba, rod trezor lao. To kone kifer? Donn lasenn dor. Mwa, pou mwa, mo dir zot, mo kapav donn zot mo lexperyans, mo partaz sa avek zot, ok? Mo ti ena, mo pa le nom le nom, mo koze an zeneral. Toultan, depi tipti, bann lezot inn gagne, mwa zame mo'nn gagne. Zame. Lezot gagn gro gro soulie Adidas, kan mo gete, mo dir, Adidas. Ou pe met soulie pas talon pe al lekol. Bann inn gagne, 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 pran. Zordi, avek Zezi Kris, kan mo'nn vir par deryer, mo dir, Segner, to avek mwa. Amen. Sa ki pli inportan. E mo dir zot enn zafer, to met lasenn dor, mete lasenn dor, to li pou vinn pli lour ankor. Mete mem. Kan Zezi Kris pou vini, nou, nou kone ki pou arive. E toultan viv zot lavi, kan zot pou al reponn divan Bondie, zot kapav gete, dir, Segner, mo kone, mo ena konviksion, mo 100% sir ki to pou dir mwa, bien bon, fidel serviter, entre dans la joie de ton maître. Sa ki to bizin rode. pa al mont lao, e to kone li tir sa defo la ar mwa, e to kone. Non, non. Me si to kone li pou tir sa defo, savedir ki twa osi, to kone ki ena kiksoz to bizin rektifie. Amen. E mo mesaz termine zordi. Kontan to mama, to papa, ki li ke swa vie, li konn Bondie, pa konn Bondie. E an plis de sela, la cerise sur le gâteau, kontan to belmer, to bofrer. Amen. Amen. To bizin kontan li. Ki ke se swa, Die inn apel nou pou et lamour. Amen, amen. Mo termine avek enn dernie parol. Nou apel sa unconditional love. To bizin kontan, twa to kontan, malgre li, li pa kontan twa. Mo dir zot enn zafer, difisil sa, frer ek ser. Me sinon, si to ena Lesintespri avek twa, to pou kapav. Mo termine. Mo demann tou dimoun zordi, kontan zot belmer, zot boper, bofrer, belser, koste ansam, renouvle. Zot lamem, frer, li kokin mo later. To pa krwar ek to lamour, Bondie kapav donn twa milion later plis ki to pe serse, mo ena kokin twa. Zezi Kris inn dir, si to kit to mama, to papa, to later, ninport ki zafer, mo pou donn twa dan lesiel, me an plis de sa, lor later ankor to pou gagn. Kase, large. Ki kone samem pe blok twa. Sak ti kiksoz, li blok twa. Aswar. Sak ti kiksoz, li blok twa. Liber tomem ce matin dans le nom de Jésus-Christ. Eski nou kapav Tu m'as élevé comme un fils, aimé de tout ton cœur. Je t'ai rejeté tant de fois. Je t'ai si peu considéré, souvent même accusé.